na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tangin, mah ciang hong suan hi. Khim khuang zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Lametna ri ta, thumin tau in ka om lai ta, a kum hiauhiau bang lian mau ka za. Leitung mi suak hen la, tung lam hong hei to in, na mu nai lo ka liam le kong la kici. To in, na tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tangin, mah ciang hong suan hi. Khim khuang zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Tho in, na tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tangin, mah ciang hong suan hi. Khim khuang zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Tho in, na tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tangin, mah ciang hong suan hi. Khim khuang zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Tho in, na tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tangin, mah ciang hong suan hi. Khim khuang zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Topa vangin nang hong tang ding hi. Pasian min phatna a nei mimal khat ciat tungah lungdam hang. Tuna hunpihte kipan ding hi manah thu ngaihsiam tek ding inah khat ciat tavuan dan inah kingaihsun tek ni maw. Hunpi pan a ngasam hi pah ni. A computer muh theih dingin hih siam ta kei le hang inah, ahi lai mah zong nuam ahih teh hiang ding ning in. Tuni nasia takin ah lungdam ing. Pasian in thupha hong pia inah mai i nipi ni zingsang nai 6 ka Phualvamo hel ding a tang Telmung in hong sam vengvang ahi ve zani. Tua pen phalvak tungah kei va pai ding inah kong kileh ding in. Tua hi a Pa Kim in a na zak cianga, tua bang ahi a leh nang hun pen ken zang ning in, kei hun pen nang zang o, nang hun hong zang man lo ding na hih teh hong ci. Amen suk pai. Kei zong kiginna bangmah om het lo hi phial ta leh Topa dia dinkhak limlim pen hampha hi hang cih mu ka hih manin ah na sang pai ing. Ama kiginna khempeuh tuni-in hong sungkha leh ei mipite adingin ah tampi tak i hamphatna, i lungdamna om zaw ding ahih teh cih zong na ngaihsun in ah ama ngot pen na na nial ngam lo hi. In hih banga hun pha hong pia upate ahi zongin, i biak Pasian ahi zongin, hun nei ding pa Pa Kim ahi zongin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A diakdiakin ah tuni mel thak tuamtuam Topa'n hong puak ziahziah in, pualam sang naupangte pan milian pipi Topa'n hong puak ziahziah in, nakpi takin ah lungdam hang. Mailamah off day hun, weekend hun cih bang hunah zong, sia pipite a kuamah peuh sang naupangten i biakinn ah nong paipih ziahziah ding uh cih hong cial phapha leh tha hong pia nuam ing. Tua bek tham lo in ah, hia Pa Kapte innkuan bang zong tuni inn kigamla in i nasep dan zong, bang ci a, bicilh lua khat in ah kimuh hun tawm mahmah in, ahih theih zah in ah Pa Kapte innkuan hong tun ziahzuah tak uh teh i biakinn bang dim pah zeizai tawh kibang. Tua ciang Sia Thang bang zong, Sia Thang ci-in ken tuma mu pan, dena lawmten Sia Thang a cih teh, Sia Thang hong tun baih lam bang thei leng amah hun a pia lian ding. Ngin tua ciang Sen Tawng zong tuni weekend ngah. Halleluiah. A lamdang in ah Topa in ah hong puak ziahziah in. Amah tu ciangciang ah Pasian in zang in bangci zat hiam cih leh, cu puh ding a kul leh a nasep off ngam a, a va cu puh hi ai ve. Topa in hong zat dan a tuamtuam. Siapa bang vanleng ah khak kul ahih tak ciang a, kuamah na lunghimawh ken la, nasep off a kul leh ken off ning, ken kha ning ci-in aman tavuan la pah lian. Tun hong ciah kikte amah man dawn ding ai ve. Halleluiah. Tua bek tham lo Pasian in ah pilna pia zen ho in, mawtaw zong siam, setvan a tuamtuam zong siam, online pan a en in, zong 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 in, sep theih loh a nei lo ding dinmun ai ve. Thupha san dan khat maw. Ciang a hiah i pangkapi tawh mei piangsak in cih khawng. Tun ka khuate bang un thei in, Sen Tawng ciah ho in lai khua pangka tawh mei piangsak ni ci. Kua a pian dan teng a khui a lak in ah, a kizop dan teng. Kua bang pen meitha phattuam peuhmah ai ve guai. Kumpite mei tamsat nawn lo. In tun zop lai dingah inn sung khana teng khempeuh ah tua pangka i set zom dingin kumpite a pen an huanna zang ding. Lengna khana zangin sun tawh zan tawh kumpi a sen in ah tang pek pah kai ve. Tua lengna khana a bom lian pen tua hong bawl tawm ai ve. In hiah pangka tawh hi in tun zom lai dinga a muh pen lupna khana teng an huan buka teng. Tua bang hileh i meibil pen tampi taka hong phatuam ding. IPL bang pen 70 pan 90 cih bang ahi ve. Tua lo khempeuh pen a man a khava dinga a tuattuat ahi ve. Tua zah in ah Topa in ah, biakinn tung zo kei phial taleng om mun panin sep theih ding tavuan san ciat hong pia in. Ditha zong siam hi guai. Hong kikhop sunsun te ditha bang nana pia vo. Lit ziahziah, besi ziahziah hi mai. Topan kivakna tuamtuam i pawlpi sungah hong guan in. Tun zong mai nipi ni-a mo ka vak lak ding zong pen a thu ka kante guai na lianpi sem khat hi tuak ei. Hampha hang, hong tung dingte zong, hong pem dingte tu kha a 27 a hong pem dingte zong, June kha hong pem dingte zong, Zanin hiah Dawkate kiang na report ing in, Dawkate in 50 hiah sangpipa inn kham nading tun manlang tak na ap ci lian. In tua na, tua zah in na hong pem dingte maw guai. Thungetna tawh pang ding. I pawlpi ah Topa, i kipat cilin hi thil thialphial taleh, a i thil thialte i thumna le ngetna pen Topan na lianpi tawh hong sem in. Pasian nasepna pen maw guai, berengkan cihte hi lo, bompi cih bang hi lo. Pasian in na a septe na them ciklik zangin na lianpi zo buahbuah ve. Solomon pen kumpi khempeuh na pil saluan hoih saluan in, a pilna pen tesi nuam ngiat uh ahi ve. Amau kumpi ciatah va pai in, pak a sit tawh a tuh tawh kibang lian na va paisak in. Hih cia i et cianga pen tun en hiah i pak tuhte bang, i suante koi a sit a a tuh banga ci en zong thei lo maw. Solomon zong tua dana tesi lian uh ahi ve. Hih tengah a sit koi pen hiam cih tua a santen a san laitaka Pasian in khuai khat lengsak veuveu in, a sit pen tungtusak sese hi. Tua pen a lawmten a mu zong hi tuan lo ahi ve. Huai a lamdangpi dan, Pasian vang hong piak dingte maw, tua bang dan ahi ve. Khuai no khat zangin mi khempeuhte pahtawina a ngah Pasian hi. Pasian in tuni-in hong zat ding pen kua hiam cih leh, i diklite hi masa loin, i theihnate hi masa het loin ah, i sumte le i thahatnate le i vangneihnate hi loin, tuni-a AY Mung hong pulak bangmah in ah, Topa dingah a kalsuan mite, Topa dingah a ki-ap mite, Topa in hong zang litlit ding. I pawlpi a dingah a zat ding kua, i minam a hong zat ding kua cih hih cin i ngaihsut ciang, Samaria kialpi ah mihau tampi zong om inteh, boih tampi sang zong om mah inteh, Lai Siangtho a thuap a thuap a lukhu a khu zong tampi om inteh, Samaria kialpi a vak zihziah dingin ah a daipam a daitang, a u a naute zong a veh ngam loh miphak li teng Topa in zang phei ve. Halleluiah. Tuni-in ah i pawlpi a ding, i innkuan a ding, i gam a ding, i khua i tui a dingin ah Topa in kua hong zang ding hiam cin i muh teh, i nawl khin pente mah Topa in hong zang ding. I thusim loh pen mah Topa in hong zang ding. A kingiamkhiat pen mah Topa in hong zang ding. A kinawl khin pen mah Topa in hong zang ding hi ci. Tua teng, bangci dia, thu masa hi zen ei kuai, nasia taka gen to ziahziah ding hi tak cianga, tua teng pen a thu masa, a tawp ding hi nai lo. Halleluiah. Tawp nai lo ding, kipan pha mahmah ding. Hai le i kipatna dingin ah ken thungetna khat nei phot ning maw. Ka nuntakna hong kem hong cing kong biak uh Pa Pasian, tuni sun hun pha hong ngahsak in, na kammal tawh thapiakna hun pha nong ngahsak Topa thangin ah lungdamna hong ko ung. Ka siapa zong Topa ka phawk uh hi. Malia tuni mah tekin Topa hun zang ding ahih manin, a hun zatna ah thupha hong piaksak in. Mali khua teng khempeuh, refugee gam thum ngak khempeuh, ama tunna hangin ah a lampi khempeuh a kihonna dingin vang le lim nong piaksakna ding ka siapa dingin ah thu ngen ung. Tuni-in hih lai munah hong paikhawm na pawlpi mi khempeuh Topa thupha hong piaksak ta in. Kuan lam ciah lam kibang het lo-in ah lungdam sa in inn lam a zong kim ding thupha hong pia inla, na kammal le ka nuntakna nong gup ding utin ka Gumpa Jesu Khai min suangin hong ngen hong ap ing Pa Pasian. Khai le guai, tuni i Lai Siangtho i patna bang hiam cih leh, tuuno banga paubanna a om mahmah lo a siangtho sinsen Jesu sisan bek hi. Jesu sisan bek mah hi ci. Tua Jesu sisan in eite mawhna hong sawp hi cih pen khat veivei hih cin naupang ngaihsut leng, i mawhna hanga Jesu hong si hi i cih tangtang guai, a Jesu si a lah ei piang nai peuhmah lo. ei ci thada i pate i pute khang i beh phung kipatna na leng pen a piang dek lo. Jesu tuma kum 2000 hun lai peka AD 30 le cih a ong si pen tuan ei piang aman eite mawhna tanga ong kum hi, ong tan hi cia i gen tangtang a bang hi mawk hiam cih tua tuninah Jesu thu mah kikum nuam hi hang. Siampi Laibu a lian 17 a neu 11 ah bang pulak hiam cih leh sisan in i kilemna ong piangsak, sisan in Pasian tawh ong kizomsak sisan hi ci. Tuninah Lai Siangtho bang pulak hiam cih leh mi khat hanginah mi khempeuh si hi. Mi khat a cih pen kua hi mawk ding hiam cin a bul paninah en kik le hanginah Adam, Adam hangah mi khempeuh si. Adam hangah mi khempeuh mawh. Kinaupang kup leng a tua Adam khelhna hangah a ei teng hi cia mawh cih mikmek mawk pen thu lamdangpi khat ahi ve. Eite mawhna tangah Jesu si hi ci, ama si a la ei piang nai lo. En mawhna na bawl nai peuhmah lo. A banga mawhna ama ong sihna a puan lian bang hiam cih tuni in Jesu ong gupna ong tatna pen tule tuni inah eite mawh hang i cih pen mimawh i hihna pen a banga kiciamteh a koi a om? Mawhna i cih pen banga mawhna koi a om hiam? I gentehna in guai mawhna Jesu in ong tat pen dawimangpa tung pana ong tan maw, ahih keh Pasian tung pana ong tan maw cih khan mate. Hih cih kei khat veivei bang ka ngaihsut teh thuthukpi khat hi. Dawimangpa tung pana ong tan cih dinga zong la a dawimangpa. Ahi a Johan a lian 8 a neu 44 ahi a khatah note pen na pa uh dawimangpa hi ci. Dawimangpa i nasep pen bang hiam cih leh Eden huan a ong pai hi in, ama sep theih pen khem in, khem zo in. Eden huan pana a hawlkha a heh mahmah kua hiam cih leh dawimangpa hi lo in Pasian hi khong ahi ve. Dawimangpa nasep pen i pa tawh ong sutuahtuah ahi ve. I pa tawh ong kitawngtawngsak ahi ve. I khua ciatah hih suktuahna vai tel mahmah ding hi ve. Suktuah siam mahmah guai mi om hi. Hene, nupite bang, ei khuata bang diakdiakah bang om se hiam cih leh mo thak bang om ci ni. Khat bang, nupi sutuah siam khat bang a mo thak tawh a va kikhol teh, ka lai sai lawm cing, nang pen thupi mahmah te, na teeknu pen ken a zia tong telin haksa mahmah, tu ciang dongah na thuak zawh pen thupi hong sa mahmah in ci se ai ve. Tua cih takteh a lungsim la diaidiai ta tak ciangah tua mo in a kuat khat mu ta in ama tungah gen ding khempeuh gen ngam ta. Koi mahmah na na gen ken maw? A gen dek lo e. Nang bel thupi lua te hi den kei. Hun lem a om teh a teeknu tawh kimu leuleu in tua bang dan timing tawh sem ai ve. Dawimangpa pen kihtakhuai mahmah napi in kihtakhuai lo hi ei guai. Dawimangpa pen san thumte banga dial san awka ong pai a thau tawh ong vau cih bang hi peuhmah lo. Ama pen a nuh ni tawh ong kuan in ong sutuai lel. Hehtak lo ding pipi ong hehsak, ong ek ciauciau. Ama sep theih pen tua hi ve taktaka maw. Eden huana Pasian tawh nuamtaka Adam a kikhawl hiathiat pen dawimangpa va lut in, aman va khem in, va sutuah in, Adam le Pasian kitawngsak ahi ve. A hawlkhia lian pen Pasian ahi ve. Tua leh tua mawhna pen koi a om hiam ci-a i et teh, dawimangpa lungtangah om loin Pasian lungtangah om hi gige ve. Topa Jesu hong tatna pen mi khat hangah mi khempeuh si hi a cih pen Hebru a lian 9 a neu 22 sungah i et teh, thukham hun lai-in mawhna khempeuh a kimaisak theih nadingin ah sisan kizang hi ci ahi ve. Peter masa a lian 1 a neu 29 dena i thusimna. Rom a lian 4 a neu 7, 8 sungah mawhna hong selcipsak pen kua hiam cih leh Satan hi lo khong ahi ve guai. Pasian ahi ve. Tua leh tuni-in mawhna i cih pen i gentehna in sangpipa le kimpi bang kitawng gawp ding. Sangpipa in velgawp in si le nai luan leh a kua a mawh zaw hi a le guai. Mawhna pen a kua tungah mawhna om ding. Hih lamte hong dawng pak sin uh a. Sangpipa in velgawp ngingei, si le nai luang, zato puak, mawhna koi a om? Hih lamte le hih lamte. A mawhna pen, mawhna kua tungah om zaw? Amen. Sangpipa tungah, sangpipa in kimpi, nuai pia nuai, zato kipuak. Mawhna pen, sangpipa mawhna pen kimpi lungtangah om ahi ve. Ahi dia, tua pen upadi tawh kizui-in kalsuan leh sangpipa pen mat tuak ding, thong kia ding, nguidan bangzah, upadi pohmat nambat bangzah tawh kituak, taya kisuai ding ahi ve. Tua teng a bia phung le a uanau in a tel teh, va pai-in a va thum teh, kua tungah thum hiam cih leh kimpi tungah thum ahi ve. Kimpi tungah mawhna, kimpi lungtanga sangpipa mawhna a hehna teng khempeuh tua thumna gan sisan khat le a tawi khat peuhpeuh hangin sangpipa mawhna a maisak pen kua hiam cih leh kimpi ahi ve. Tua bangmah in ah Jesu sisan pen Pasian lungtangah, Pasian biakinn ah, siangtho pen munah, vantungah Jesu in ama si kengin a va lut teh i mawhna pen Pasian lungtangah om teng a kiphiat mai dikdek ahi ve. Isaiah lian 43 a neu 24, a neu 25 ah bang pulak hiam cih leh, 24na ah, na khelhna tawh kei hong gimsak lua teh. 25na ah, na thupalsatnate, na mawhnate, na thupalsatnate khempeuh ken hong phiatsak ing ci. Tua pen dawimangpa hi lo ahi ve. Pasian hehna pen a damsak pen Jesu sisan ahi ve. Tua Jesu sisan in a va sep teh mi khempeuh a ding, mi khempeuh a ding. Tua pen i thalawh zong hi le hi nai lo ahi ve. I sep zong hi lo. Piak khong, hehpihna piak khong hi ci-a i siaten hong gengen. Piak khong letsong hi, thalawh hi lo hi, thukham zuihzawhna hang hi lo hi ci-a letsong Lai Siangtho in a gen pen. Johan masa a lian 2 a neu 2 ah Jesu in mawhna khempeuh, mi khempeuh i mawhna pen aman tua santakah a maisak dikdek ahi ve. Tua pen tuni-in ah ei pen gupngah kitel maw, kitel lo? Hih ci-in ngaihsun leng, kei gupngah maw, ngah lo? Khentat hak mahmah hi ve. Gupna i cih pen ei thalawh dingin tuat leng, i sep dingin tuat leng, tu zingah sangpipa Lai Siangtho sim mah banga Sabbath ni-a i khe pai nading nading etcik kul ding, i pau dan dingte, i mithek dan dingte, i ziai tong dan dingte, a Lai Siangtho dan takin ci leng cipcial lutuk lo maw guai. Mate, sika lo lo maw, hong gak lo lo maw cih khat ahi ve. I thalawh ding dana i tuatteh vantung gam pen nak hamsat mahmah hi ve. Pasian in ah, Jesu in hih Pasian tunga hehna khempeuh ama sisan tawh hong puaksak a, hong sawpsiang teh, eite mawhna pen selcipin om. Eite mawhna pen maisak dipdepin om. Eite pen hong kisiangthosak na hi gige hi ve. Tua ahih manin ah hih Jesu hangin, hih luahsuk mawhna hangin tuni-in ah eite mimawh hi ve. Dena i pulakna tawmkhat lut kik lehang, Topa Jesu hong sih-in ah eite piang dek lo. En mawhna zong bawl nai lo. Tu laitakin ah hih i naupang keukeute mawhna bawl nai lo. A bang mawhna nei ci mawk, bang mimawh hi mawk hiam ci-in ah i ngaihsut teh luahsuk mawhna. Late a lian 51 a neu 5 ah luahsuk mawhna. Nu gil sunga om ma kipan i piankhiat a, i piankhiat tunga kipanin ah mimawh hi hang ci ve. Tua pen koi pana pai hiam cih leh Eden huana na na mawhsa ahih manin, Eden huana mi khat a mi khempeuh mawh, mi khempeuh si. Tua sihna puanlian pen Jesu hong gupna, hong tatna pen, tua Eden huana Pasian tawh kikak kitat vilvelna pen hong kizom kiksak pen Jesu hi. Hong lemtuah pen Jesu sisan hi. Tua biakpiakna pen Hebru a lian 9 a neu Hebru a lian 9 a neu 12, 13 cih bangah i et teh, tua i hih san takah zong pen en ei pawl in ah 1844 in Topa Jesu siangtho pen munah a si kengin va pai a siampi na sem hi i cih pen 1844 pen zan mah ahi ve. Sawt nai het lo. Hih Hebru in a na atna bang ci hiam cih leh Topa Jesu in pen ama sisan teek va kengin siangtho pen munah va lut hi ci ahi ve. Hih Hebru i lai-at pen, hih Hebru Khristiante lai a kikhak laitak pen bang kum pawl hiam cih leh AD 54 pan 99 kikala Khristian mite kibawlsiat mahmah laitak ahi ve. Tua laitaka Khristian mite khenkhat nungtolh, nungtolh mahmah kei un. Jesu pen thuman hi, nuntakna hi, hong gumpa hi cih hih a laikhak pen tua hun pek ahi ve. Hih lai a kikhak pen Topa Jesu pen 44 kuma siangtho pen mun lut danin a tuat leng siangtho pen munah Topa Jesu lut zelzel maw cih khat om ahi ve. Hih Hebru sungah a na gen teh khatvei a lut pen khang tawntung a kimang hi ci ahi ve guai. 44 kumin ah siangtho pen muna lut pen Lai Siangtho sungah a om maw, ahih keh kamsangten a gen maw, ci sung kei bang hih Lai Siangtho ka muh ciang lamdang sa ka hi ve. Hebru a lian 9 panin ah a lian 10 kikal teng na sim leu ciang khatvei bek lut hi ci ngeungeu. Topa Jesu pen 44 kumin lut panpan het lo ding hi ci ken hia. Lai Siangtho ah tua sana lut mah e, kamsangten tua ci gen mah e cia nung gen vua, a mun a mual nung mat theih vua le cih lo maw. Ken hih ka muh lianteh, aw, Topa Jesu pen siangtho pen munah khatvei bek lut hi. Hih Mosi hun lai-in ah, thukham hun lai-in siangtho pen munah siampite lut zel, lut zel hi. Jesu pen lut zelzel lo hi. Khatvei a lut pen khang tawntung kimang ding hi. Cia na gen, a gen ngeungeu teh i Lai Siangtho sim dan zong tu cingah Ewai Mungin a gen danah i kihilh dan khawng zong pen a koi pana i mat khak hiam cih khawng maw. Khatvei bek Jesu lut hi cia ve. 44 kumin ah lut phingphing level nih vei lut ding. Lut zelzel lo hi ci. Tua a va lutna hangin ah eite pen gup ngah hi mikmek. Tua gup ngah pen a kitel. Ei gup ngah, gupna a ngah i thalawh hi lo. Pasian hong piak khong, Eden huan pana Pasian tawh i kitatna, i kilem lohna khempeuh hong kilemsak pen Jesu sisan in tua in hong leptuah teh a khawn khonga gupna a ngah hi gige. In tua gupna pen en i thalawh khawng sa hi ve. I thalawh hi lo. Tua gup ngah mite i nuntak ding pen bangah hong kalsuan hiam cih leh, i siate hong thapiakpiak zel mah banga thukham le hoihnate tawh piangthak mite nuntakna a kidimto ding pen ei i dinmunah khat veivei i etteh hih gupna pen tel masa lo kha in i gamtatna tawh gupna ngah sawm kha i hih manin tua i gamtatna tawh gupna i kalsuan teh guai ngah zo ding maw, ngah zo lo ding maw ci. Tuni inah hell khuk i tunna pen bang gupna pen i san le i san loh hi ziau ahi ve. Gupna pen hong kitan mah hi, hong kigum mah hi, hong kihon mah hi cia upna tawh la a i san a i up ngam le a hell khuk tawh a kipelh ding hi ve. Tulaitakinah i sanggam Laipiante bang ei i Jesu pen hong upsak het lo hi ve. Israel mite a ding bek hi. Eite a ding pen Pu Pau Cin Hau hi. Cin i kamsangnu i gen dana amau nak uang gen ahi ve. Pu Pau Cin Hau bekin vantung gam hong tun hi. Va Pasian tawh i kala palai nasem pen Pu Pau Cin Hau hi cia hong gen zuahzuah ahi ve. Topa Jesu pen Israel mite a ding bek hi. Lai Siangtho sungah Israel mite a ding bek ci loin mi khempeuh a ding hi. Mi khempeuh a dingin Topa Jesu hong pai hi. Tua ahih maninah Muslim zong pah, Hindu zong pah, piantheih pianmawh khempeuh, mi khempeuh pah, hih sungah deidan tuam, ettuam nei het loin Jesu in singlamteh ah a kibangin hong tankim lian ahi ve. Tua hong tat pen kei a ding hi mah ei, kei a hi mah ei cia upna tawh la i san le vantung gam, i san kei le hell khuk. Tunin luahsuk mawhna hanginah hell khuk a kitung ding hi nawn loin i san le i san loh, i up le i up loh tawh thu hong kikhen ding hi zaw hi ve. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Tua ahih maninah hih gupna thu i cih pen tuni inah i gensa zel mah banginah amah hong sin ei la piang nai lo. A banga i mawhna, eite mawhna tanga si cia i pulaklak pen a bang hi mawk hiam cia i etteh Eden huan pan mi khat hanga si, i tate i naute ei sunga hong piang khette a piankhak le mah mi mawhsan suak, mawhsa piang, tua pen luahsuk mawhna kicia, tua luahsuk mawhna pen Jesu hong gupna le hong tatkhiatna pen tua na hi gige ve. Tua luahsuk mawhna pan Jesu in hong gum mah hi, hong tan mah hi. Kei a in honpan sang ing a ci mi khempeuh in luahsuk mawhna hangin sihna a kithuak ding hi nawn het lo hi ve. Tuni-in i san nop loh man, i up loh manin a kisi ding hi zaw. Tua luahsukna khempeuh pen Jesu in singlamteh tungah a kilhcipsa hi cih tuni-in ah, hih teng kithapiakna hi sang ning in, tel, a kician lo ahi zongin, i genkhelh ahi zongin a om khempeuh, kua khempeuh kimaisak in, a Lai Siangthote en kawmin, kikupkhawm to zel ding in ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen.